Bore da bawb, a chroeso mawr i chi I addoliad Eglwys Ebeneser Caerdydd y bore yma. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi lle bynnag yr ydych chi. Os da chi'n y palwr, neu yn y gegin, neu yn y bathroom, neu fel fi yn cael panad bach. Croeso i'r addoliad. Da ni wedi bod yn gwneud hyn ers blwyddyn bellach yn darlledu yn gwasanaethau. Byddwn ni'n parhau I wneud. Ond yn gobaith ni ydy y byddwn ni'n mynd nôl I addoli yn dorfol ar Sul y Pasg. A pa Sul gwell I wneud hynny na Sul atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Croeso I deulu Ebeneser i'r gwasanaeth. A croeso mawr a chynnes wrth gwrs I bob ffrind sydd yn ymuno hefo ni. Nes I ffonio torrwr gwallt wythnos dwytha, ond doedd na ddim bwlch tan ddiwedd yr wythnos nesaf, felly dwi'n dechrau ymddangos fel tas wair erbyn hyn. Gobeithio bod rhai o'na chi wedi cael torri'ch gwalltiau, a gobeithio fwy bod llawer ohonoch chi wedi cael brechiadau yn ystod yr wythnosau dwytha. Ond gaich gwahodd chi I ni addoli yr arglwydd Iesu hefo'n gilydd. A darllen I gychwyn salm gyfarwydd, salm 8. A dwi'n darllen fersiwn Beibl.net. O arglwydd i'n brenin, mae denw di mor fawr drwy'r byd I gyd. Mae dysblander yn gorchuddio'r nefoedd yn gyfan. Gyda lleisiau plant bach a babanod, rwyt yn dangos dy nerth, yn wyneb delynion, I roi diwedd ar y gelyn sy'n hoffi dial. Wrth edrych allan i'r gofod a gweld gwaith dyfysedd, y lleiad a'r ser a osodais yn ei lle. Beth ydy pobl I ti boeni amdanyn nhw? Pam cymryd sylw o un person dynol? Rwyt wedi gwneud ond ychydig is na'r bodau nefol, ac wedi goroni ag ysblander a mawredd. Rwyt wedi wneud yn feistr ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan I awdurdod. Defaid ac ychen o bob math, a hyd yn oed yr anifeiliaid gwyllt. Yr adar sy'n hedfan, y pysgod sydd yn y môr, a phopeth sy'n teithio ar geryn tymoroedd. O arglwydd ein brenin, mae denw di mor fawr drwy'r byd I gyd. Dewch I ni weddio. Arglwydd fe gyflwynwr y gwasanaeth bach yma I dofal di. Oherwydd yn bod ni fel creaduriaid yn cyfarch y creawdwr mawr a pherffaith. A da ni'n plygu o dy flaen di ar gychwyn yr oedfa hon mewn mawl ger dy fron di. O arglwydd I ni o'r ein brenin, mor ardderchog yw denw drwy'r holl ddeiar. Ac mor ardderchog ydy denw yn y gwasanaeth hwn yn awr, wrth I ni feddwl amdanat, dy berffeithrwydd dy hilioni, dy gariad dy ras, y datguddiad yn yr arglwydd Iesu, a'r ffaith dy fod ti'n rhoi'r ysbryd glân fel cynorthwydd I ni. Fe weddiwn y bydd yr ysbryd yn helpu ni yn y mannau yr ydan ni heddiw. Lle bynnag ydan ni'n ysbrydol, y bydd yr ysbryd yn ein hadeiladu ni. Lle bynnag yr ydan ni o ran iechyd meddwl, y byddwn ni'n teimlo grym yr ysbryd yn nerthu a'n cryfhau. A lle bynnag ydan ni o ran daddoli di o Dduw, y bydd yr ysbryd glân yn rhoi egni a gawydd yn calonna ni yn awr, I dyfoliannu di yn ddi-lyffethair. Bendithia Eglwysi Cymru ar y Sul hwn, bendithia yn brodyr a'n chwiorydd Cristnogol ar hyd a lled y byd. A boed y mawl, y clod, y parch a'r bri I ti, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Da ni am wrando yn can gynta ni y bore yma ar Aled Myrddin, yn canu geiriau elfed I ti dymunwn fyw o Iesu da.
Iesu da, ar lwybrau esmwyth oes dan heilwen ha, neu os dawr niwl i guddio'r wybren las, na dim homnau atal gwaith yr as. Os rhaid ymwadu dy roras i mi, rhaid cadw dim yn ôl oddi wrth i ti, na chaid, na cair, na chlod, na swyn y byd, atal Iesu da I lenwi'n ryd. Llafrodd I fel y rhoddais dim, rwy'n gweld yng ngolau'r groes fy ngorau'n ddim, ond at y groes hynny deia fi, I'm rhoi fy hunan I ddewyllus di. Hyfryd iawn, da ni'n diolchu Aled Myrddin am y fersiwn yna o y geiriau o ymgysegriad ynde. Wrth ganu yr emyn yna, da ni yn cyflwyno yn hunan i'r arglwydd ac yn ymgysegru i'w ddilyn yn ffyddlon ac i'w wasanaethu beth bynnag fydd yn digwydd yn yn hanes ni. Da ni am droi rwan i'r Testament Newydd ag at Efengil Mathew. A mae Helen Thomas bore yma yn mynd i ddarllen o benod 28 o Efengil Mathew. Tra oedd y gwragedd ar ei ffordd,
Dyma rai o'r gwarchodlu yn mynd i'r ddinas ac yn dweud wrth y prif offeiriaid am yr holl bethau a ddigwyddodd. Ac wedi iddynt ymgynnull gyda'r henuriaid ac ymgynghori, rhoesant swm sylweddol o arian i'r milwyr, gan ddweud wrthynt, dywedwch fod ei ddisgyblion ef wedi dod yn y nos a'i ladrata tra oeddech chwi'n cysgu. Ac os daw hyn i gliw y rhaglaw, fe'i perswadio ni ef a sicrhau na fydd rhaid i chwi bryderu. Cymerodd y milwyr yr arian a gwneud fel y cawsant ei cyfarwyddo. Teinwyd y stori hon ar led y misgyddewon hyd y dydd heddiw. Aeth yr un disgybl ar ddeg i Galilea i'r mynydd lle y trefnodd Iesu iddynt fod, a phan welsant ef a ddolasant ef, bod rhai yn amau. Daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt. Rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr, yr wyf fi gyda chwi bob amser, hyd ddiwedd y byd. Diolch i Helen am y darlleniad. Da ni am gael cyfnod o weddi rwan. A gweddion syml ydy siarad hefo Duw. A da ni yn gallu gwneud hynny unrhyw bryd. Dwi'n yn gwybod beth sydd wedi digwydd i chi yn ystod yr wythnos hon. Rhesymau lawenhau, stormydd wedi bod yn eich bywyd chi, pethau anodd wedi digwydd. Ond yn ystod yr wythnos mae'n bwysig yn bod ni yn gweddio hefyd. Mae'n fraint arbennig i gael gweddio hefo'n gilydd fel cynulleidfa. Ond gweddiwch yn gyson o ddydd i ddydd. Does dim rhaid i weddi fod yn hir, mae Iesu Grist yn awgrymu bod gweddi fod yn fyr. Ond trowch mewn gweddi at yr arglwydd wrth fyw o ddydd i ddydd. Ac mi fyddwch chi'n profi i bresenoldeb ac yn profi i nerth. Ond dewch i ni rwan hefo'n gilydd, droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gweddion. Arglwydd ein Duw, da ni yn dod at yn gilydd drwy y cyfryngau yma mwyn daddoli di ar sul arall yn yn hanes. A dyn ni yn awyddus i dosod di yn ganolbwynt i'r cwbl da ni yn ei wneud, nid yn unig mewn oedfa, ond yn bywyd o ddydd i ddydd. A gosod y newyddion da ar efengil yn sylfaen, fel yn bod ni'n gallu adeiladu yn bywyda, yn heglwys, yn cymuned, yn cenedl a'n byd, ar seilia y newyddion da. Da ni'n dod at yn gilydd i ryfeddu at dy berson perffaith. Ysbryd yw Duw. Da ni ddim yn gallu plymio i ddirgelion dy natur a dy gymeriad. Ond eto yn yr arglwydd Iesu mi wyt ti wedi datguddio dy hun yn glir iawn i ni, fel yn bod ni yn deall dy natur, dy bersonoliaeth, dy ddatguddiad, dy iachawdwriaeth yn glir. A mewn oedfa, mewn gweddi, da ni'n teimlo yn aml iawn yn anigonol o dy flaen di, yn anheiddiannol i ddod i bresenoldeb yr unig wir a bywiol Dduw. Da ni'n teimlo fel gwechilion, pobl sydd yn anffyddlon ac yn anifydd ac yn hunanol ac yn gosod yn pethau ni yn hunan o dy flaen di, gan wybod y dyla ni dosod di yn flaenaf uwchlaw popeth arall. Ac wrth daddoli, da ni'n gorfod atgoffa'n hunain nad yn hyddiant ni yn hunan da ni'n gallu dod ata ti a dod ata ti mewn gweddi, ond yn hyddiant danwyl fab Iesu Grist. Ac yn ddyfod da ni'n gallu dod,
oherwydd na fo sydd wedi pontio'r agendor oedd rhyngon ni drwy I waith, perffeithrwydd I fywyd, I aberth ar y groes a'i atgyfodiad. Ac yn enw Iesu da ni'n sefyll ger dy fron di, ac yn llawenhau yn hynny. Clyw yn awr yn diolch am dy heilioni, am fendithion bywyd da ni eisoes wedi derbyn y dydd heddiw, a derbyn yn mawl trwy'r byd I gyd fel Cristnogion. Carwn di, mawrygwn di, dyrchafwn di. Yn y gweddi, da ni am gyflwyno amrywiol sefyllfaoedd I ti, Dad. Da ni'n gweddio dros Gymru yn gwlad, yn gweddio dros drigolion y tir yma da ni'n byw ynddo fo. Da ni'n gweddio am fendith newydd adnewyddol yr ysbryd glân, a byddwn ni'n gweld gwanwyn ffydd fydd yn troi yn haf o grediniaeth ymhlith cenedl y Cymru. Tyr da bendithiad eglwys tania ni a thân nefol. Wrth I ni ddynesu at y Pasg, cynorthwya yr eglwysi I allu bod yn dystion, gwyw a chlir i'r efengil. Gwediwn dros y clodion yn y byd. Da ni'n cofio'n arbennig am wledydd fel Yemen, lle mae yna ryfela a dioddefaint mawr wedi bod, a gweddiwn am heddwch ac am gyfiawnder cymdeithasol. Da ni'n cofio am y mudiadau dyngarol sydd yn gweithio mewn sefyllfaoedd anodd ymhlith cenhedloedd y byd. Fe gyflwynwn gymorth Cristnogol I ti a Tia Fund, gan ofyn y byddi di yn hwyluso ac yn llwyddo I gwaith. Da ni hefyd arglwydd yn cyflwyno y cleifion yn ymplith ni. Teulu a chyd aelodau sydd yn sâl, teuluodd sydd wedi colli pobl anwyl drwy farwolaeth, nid I cynnal nhw, a'i cysuro nhw, a helpa nina I fod yn ffrindiau ffyddlon a thriw iddyn nhw yn eu hangen. Ac unwaith eto, Dad, da ni'n gweddio yn erbyn yr haint Covid-19. Yn gweddio bydd y brechiadau yn llwyddiannus, yn gweddio dros genhedloedd Ewrop, lle mae'r sefyllfa'n dirywio ar hyn o bryd. A da ni'n dyheu am ddydd y bydd y haint yma yn diflannu o'n tiroedd. Cliw yn gweddi dros yn gilydd, cliw yn gweddi heddiw dros yn teuluoedd, bob un ohonyn nhw yn hen ac yn ifanc. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd, a'n dysgodd I weddio gan ddweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni ein troseddau, fel yr ym ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid a'n dwyn I brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Chydig bach o newyddion. Da ni'n cyfarch yn ein aelodau ni sydd wedi bod yn teimlo yn sâl yn ystod yr wythnos dwytha. Mae'n arian wedi cael ei godi tuag at yr elusen, uned ar elnol plant Cymru yn ysbyty Caerdydd. Delys ac Einon wedi cerdded dros 200 milltir, a bellach mae yna dros 800 punt wedi gyfrannu at ei taith gerdded ym mis Chwefror. Yr Eisteddfod rithiol wedi codi 495 o bunnoedd, ac ai ddiolch o galon I chi fel aelodau am eich heiliodni. Yn ystod yr 6 wythnos dwytha, da chi wedi cyfrannu tua 1,300 tuag at yr elusen. Gwych iawn, mi fyddwn ni dal ati hefo'r elusen hon yn ystod 2021. Un neu ddau o bethau eraill, cyfeillach, sgwrs a phaned am 11, ysgol Sul ar Zoom, hanner awr wedi 11, cyfarfod Angor Grange Town, hanner awr wedi 4, cwrgweddi nos Lun,
Dydd Iau am 2, cynhadledd ffôn Cymdeithas y Chwiorydd, ac mi fydd Oedfa Pasg y Chwiorydd yn cael ei chynnal. A mae yna groeso unrhyw un ymuno hefo ni. Mae'r manylion ffonio yn y llusern bach. A Sul nesa, am 10, da ni yn ymuno hefo eglwys seilo Cynarfon ar gyfer yn gwasanaeth. Mae yna link Zoom yn y llusern bach, a mi fyddwn ni'n ei gosod ti eto yn yr e-bost wythnosol. Felly gobeithio gallwch chi ymuno yn rhai o'r gweithgareddau hynny yn ystod yr wythnos nesaf. Dwi am rannu rhywbeth sydd wedi bod ar yng nghalon ni yn ystod yr wythnos dwytha yma. Rhywbeth dwi wedi bod yn meddwl amdano fo. A dwi'n cychwyn cyfres bach o 5 pregeth bydd yn mynd â ni trwy gyfnod y Pasg. Pennawd yr gyfres, ac mi ddaw yn amlwg pam, ydy Gostyngeiddrwydd Mawreddog. Mi fydd y gyfres yn mynd â ni drwy Sul y Bloda, Gwener Groglith, Croes Calfaria, Sul y Pasg a'r atgyfodiad. Ac yna mi fydd yr ola yn sôn am gychwyn yr eglwys Gristnogol. Gostyngeiddrwydd Mawreddog. Gostyngeiddrwydd ydy bod yn wilaidd ac yn ddiymhongar. Humility ydy'r gair sydd yn cael ei ddefnyddio'n aml yn Saesneg. Ac yna'r gair mawreddog, da ni'n gallu ddefnyddio fo mewn ffordd chydig yn ddirmygus yn Gymraeg, fel person yn fawreddog. Ond yn y cyd-destun yma, dwi'n defnyddio fo yn yr ystyr o ysblennydd, grymus, pwerus. Yn Saesneg, majestic neu magnificent ydy'r geiriau. Oherwydd yn y Beibl, da ni'n dod ar draws y nodweddion hyn, dro ar ôl tro, Gostyngeiddrwydd Mawreddog. A mae'r ddeuoliaeth, y 2 beth i weld o llyfr Genesis i llyfr y Datguddiad. Da ni'n gweld o yn niw ac yn ei natur. Da ni'n gweld o yn Iesu Grist. Da ni'n ei weld o'n yr ysbryd glân. Da ni'n ei weld o yn ysgeidiaeth yr Iesu ac yn y Cristnogion cyntaf. Da ni'n ei weld o yn y newyddion da Cristnogol. Gostyngeiddrwydd Mawreddog. Ac mae o rhywbeth sydd yn herio agweddau a disgwyliadau'r byd hwn i gymaint o gyfeiriadau. Fe ddarllenodd Helen o Efengil Mathew a phenod 28. Dyma rei o'r adnodau yn y fan yma. Iesu, wrth gwrs, reit ar ddiwedd Efengil Mathew yn siarad hefo'r disgyblion cyn iddo fo ymadael ar ddeiar. Ac medda Iesu, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw fel arwydd i bod nhw wedi dod i berthynas a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi dweud wrthoch chi. Iesu'n siarad efo'r disgyblion, 11 o bobl cwbl gyffredin, rhan fwyaf ohonyn nhw'n ddi-addysg, di-nod, o gilfach ddi-nod, mewn gwlad ddi-nod, yn siarad iaith leiafrifol nad oedd o'n rhai degau o filoedd o bobl yn ei siarad. A'r hyn sy'n syfrdanol ydy fod Iesu wedi dweud wrthyn nhw, ewch i'r holl byd a rhannwch y newyddion da. Ac yn fwy syfrdanol fod y disgyblion wedi ymateb. Iawn, mi nawn ni. Fe awn ni i'r holl byd a rhannu y newyddion da. A dyma ddigwyddodd ar ôl i'r ysbryd glân ddod. A da ni'n gofyn, wel, sut bod hyn wedi digwydd? Pam bod hyn wedi digwydd? Ac un o'r rhesymau pam i fod o wedi digwydd oedd fod y bobl yma oedd yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu wedi gweld ac wedi bod yn dystion i bethau nath i argyhoeddi nhw o pwy oedd Iesu a gyda gweledigaeth i weld i fod o mor bwysig
i rannu'r newyddion da Cristnogol gyda'r byd yn gyffredinol. Yn yr Iesu, ddaru nhw weld Gostyngeiddrwydd Mawreddog, y person rhyfedd hwn. O'n i'n trio meddwl am eiriau am, da chi'n bod, Gostyngeiddrwydd Mawreddog, ac o'n i'n meddwl am addfwynder grymus neu diffiantrwydd ffiantus, ond sa'n ni yn camddeall hynny. I gyfleu addfwynder diymhongar yr arglwydd Iesu. Ac ar yr un pryd, y grym pwerus tragwyddol sydd yn perthyn iddo fo. Deuoliaeth ryfeddol yr Efengil. Miliwch, da ni'n aml yn sôn am Iesu Grist fel yn harglwydd a'n gwaredwr. Mae'r gair gwaredwr yn cyfeirio at un sydd yn rhyddhau pobl dduw o gaethiwed. Yn yr Hen Testament, oedd yn cyfeirio at Moses fel gwaredwr, oedd wedi rhyddhau cenedl Israel o'r Aifft i ryddid fel pobl dduw. Ac wrth ddod fel gwaredwr byd, dyma'r arglwydd Iesu yn darostwng ei hun. Ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo, gan ddod i'n plith ni yn faban diamddiffyn, addfwyn mwyn yn rhyddhau ni o gaethiwed tywyllwch a phechod ac angau. Dyma fo'n gadael i rym a'i gyfoeth a'i awdurdod ac o dod yn ostynedig fel gwaredwr addfwyn. Chi'n gweld y cyd-destun? Ond wrth gwrs ar yr un gwynt, da ni'n ei gydnabod o hefyd fel arglwydd. Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Ac wrth wneud hyn, da ni'n cydnabod i fawredd tragwyddol, i rym diddarfod, a'i fod o hefyd yn llywodraethu ar yn bywydau, a'i fod yn teyrnasu yn rymus. Hwn ydy'r un y crewyd, y greadigaeth faith drwyddo. Ac felly, yn Iesu, yr arglwydd a'r gwaredwr, da ni'n gweld ei Gostyngeiddrwydd Mawreddog. Pan da ni'n credu'n Iesu, ni cheir y naill heb y llall. Da ni ddim yn gallu derbyn Iesu fel gwaredwr heb i dderbyn fel arglwydd ar yn bywydau. Da ni'n gallu derbyn Iesu fel arglwydd ar yn bywydau heb i dderbyn fel gwaredwr. Fel arfer, da ni yn cysylltu Gostyngeiddrwydd hefo gwendid, hefo diffyg cryfder, ac yn cysylltu grym hefo trais a chaledwch trwy'r adeg. Yn y byd, grym a phwer ydy grym gwleidyddol, byddinoedd, arfau, llywodraeth sydd yn goriwch lywodraethu dros i pobl. Ond nid dyna'r grym sydd yn cael ei ddatguddio yn Iesu. Mae o'n rym, ond mae o'n rym gwahanol. Yn yr Iesu mae yna ostyngeidrwydd grymus a grym gostynedig. A mae hwn yn herio yn ffordd ni o feddwl. Mae'n herio'r byd i ystyried beth ydy grym mewn gwirionedd. Oherwydd dyma di ffordd Duw. Ac yn y cyfres yma o bregethau, da ni'n mynd i edrych ar ddigwyddiadau'r Pasg yn y cyd-destun yma. Yn bod ni yn gweld yn Nuw ac yn Iesu y Gostyngeiddrwydd Mawreddog a grymus yma. Da ni'n gweld awgrymiadau ohono fo yn yr Hen Testament, ond mae'n cyrraedd i ben llanw yn Iesu. Wrth gloi, dyma un neu ddau o enghreifftiau o'r Hen Testament. A ni i ddechrau llyfr Genesis a hanes y creu yn y fan honno. Penodau cyntaf Genesis, da ni'n cael hanes Duw yn creu. Ac yn y creu, da ni'n gweld grym a galluogrwydd Duw. Yr Beibl yn agor yn fendigedig yn dydi. Yn y dechreuad, y creodd Duw y nefoedd a'r ddeiar. A'r ddeiar oedd afluniaidd a gwag a thywyllwch ar wyneb y dyfroedd. Ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfnder. A dywedodd Duw,
bydded goleini, a goleini a fi. Y darlun o Dduw, holl alluog, pwerus, grymus, yn creu mater o ddim byd. Dyma ddechrau'r greadigaeth rhyfeddol yr ydyn ni yn byw ynddo fo, trwy ei air, oherwydd i fod o yn ewyllysio fod y greadigaeth yn dod i fodolaeth, oherwydd mae dyma oedd y Duw mawr yn dymuno ei wneud. Da ni'n gweld i bwer o. Ac yn yr adnodau dilynol, da ni'n gweld i rym enfawr yn creu planedau a galeithau a cysawdau yr haul a'r greadigaeth yn ymestyn fwy a mwy mewn rhyfeddodau. Ac yna mae o yn manylu ar y creu yn y ddeiar. Yr unig wir a bywiol Dduw yn cyflawni yr hyn oedd yn ei feddwl. Ac yna, ar ddiwedd y benod gyntaf, dechrau'r ail benod, mae o yn sôn i fod o'n creu pobl. Ac yn y fan yma, da ni'n gweld elfen arall y natur Duw. Mae o yn creu pobl ac mae o yn ei gosod nhw i fyw mewn lle braf. Mae o'n darparu bob peth ar eu cyfer nhw fel i bod nhw'n gallu byw yn iach ac yn hapus. Ac mae addfwynder a gostyngeidrwydd Duw yn dod i'r golwg wrth iddo fo wneud hefo'r bobl yma oedd o wedi greu. Genesis 1:26. Felly dyma Duw yn creu pobl ar ei ddelw ei hun. Yn ddelw ohono ei hun y creodd nhw. Creodd nhw yn wryw ac yn fenyw. A dyma Duw yn ei bendithio nhw. Yr addfwynder yma sydd yn rhan o natur Duw ers cyn y dechrau. A dyma fo'n ei gosod nhw mewn paradwys i fyw. Mewn perthynas hefo fo ac yntau yn edrych ar ei hôl. Hwn yw ein Duw. A mae yna gymaint o enghreifftiau eraill y gellid i roi, ond mae amser yn bryn. Na i jyst symud ymlaen i lyfr Eseia, neitio dros darna mawr o'r Beibl. Ac unwaith eto, da ni'n gweld amlygiad o ostyngeidrwydd mawreddog Duw. Meddylwch chi am broffwydoliaeth Eseia Mhenod 9. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni. Mab wedi cael ei roi i ni. Bydd yn cael y cyfrifoldeb o lywodraethu a bydd yn cael ei alw'n strategydd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Bydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu a bydd yn dod â llwyddiant di-ben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryfhau a theyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan ac am byth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol o wneud hyn i gyd. Mae Eseia'n cael gair o broffwydoliaeth gan Dduw ac mae o'n sôn am rywbeth fyddai'n digwydd yn y dyfodol. Mae'n cyfeirio at y ddyddiau gwell, mae o'n cyfeirio at gyfiawnder, mae o'n cyfeirio at degwch yn hanes cenedl Israel ac yn hanes y byd. Ond mae roi o mewn cyd-destun cwbl annisgwyl. Nid milwyr yn dod hefo byddinoedd i drechu yn enw Duw gan ladd y gelynion o'n gwrthwynebwyr, ond plentyn, bachgen a aned i ni, mab a roed i ni. Mi oedd cenedloedd oes Eseia'n gyfarwydd iawn ac arwyr milwrol a'r cenhedloedd yn gwrthdaro a'i gilydd. Ond mae'r darlun mae Eseia'n ei greu mor wahanol. Mae yna naws gwahanol ynddo fo. Mae yna naws heddychlon, gostyngedig, oherwydd fod Duw yn gweithredu drwy blentyn. Bydd plentyn mab yn cael ei eni, a thrwy hynny bydd pethau rhyfeddol yn digwydd. Ac ar y plentyn mae teitla strategydd rhyfeddol Duw arwrol tad yr oesoedd tywysog heddwch yn cael ei roi. A dyma y gostyngeidrwydd mawreddog
yn dod i'r amlwg unwaith eto. A darlun o'r Iesu di hwn, anwyd yn blentyn di-amddiffyn i blith dynoliaeth. A Duw yn gweithredu drwyddo fo i ddod â'i deyrnas, a'i gariad, a'i iachawdwriaeth. A da ni'n sylweddoli, nid yn meddyliau ni ydy meddyliau Duw, a nid yn ffyrdd ni ydy ffyrdd Duw. Mae Duw yn gweithredu mor wahanol yn hanes y byd, a felly mae o'n gweithredu yn awr. Eseia 11, mae darlun, pwy fyddai'n credu'r neges glywon ni? Oedd rhywun wedi gweld yn grymus yr arglwydd, wrth iddo dyfu o'i flaen, doedd e'n ddim mwy na brigyn neu wreiddyn mewn tir sych. O ran ei olwg, doedd dim yn ein denu edrych arno. Mae'n ddrwg gynnau Eseia 53 ydy hwn, a gweledigaeth y gwas dioddefus ynde. Cafodd ei ddirmygu a'i wrthod gan bobl, yn ddyn wnaeth ddioddau yn gyfarwydd a phoen. Roedd pobl yn troi wynebau i ffwrdd o'i wrtho, cafodd ei ddirmygu a wnaethon ni mo'i werthfawrogi. Ac eto, cymerodd yn salwch ni arno'i hun, a dioddau'n poenau ni yn ein lle. Roeddan ni'n meddwl i fod o yn cael ei gosbi a'i guro a'i gamdrin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni, ac am iddo fe gael ei guro, cawson ni ein hiachau. Eseia unwaith eto yn proffwydo am y person arbennig yma fydda'n dod nes ymlaen, a mi fydda'r person yma'n dioddef yn yn lle ni, yn cael ei gosbi yn yn lle ni. A thrwy hyn y byddai Duw yn dod â iachawdwriaeth. Da chi'n gweld mae ffordd Duw yn wahanol. Mae o'n gweithredu mewn Gostyngeiddrwydd Mawreddog. Mae yna rym yn y Gostyngeiddrwydd. Mae yna ostyngeidrwydd yn y grym. A dyna fydda ni'n sylweddoli fwy a mwy wrth edrych ar hanes y Pasg hefo'n gilydd. Sul nesa, mi fyddwn ni yn edrych os Duw a'i mynd ar ddigwyddiadau Sul y Bloda. Ac yn meddwl sut mae'r Gostyngeiddrwydd Mawreddog yma yn cael ei fynegu wrth i Iesu gael ei farchogaeth i mewn i Jerusalem. Wyddoch chi be, mae ffordd Duw mor wahanol i ffordd y byd yma, ac egwyddorion efengil Iesu yn wahanol iawn i egwyddorion y gymdeithas yr ydyn ni'n byw ynddo fo. Diolch i chi am wrando y bore yma, mwyn i enw. Amen. Yr emyn ola y bore, os da chi eisiau dilyn y geiriau, fydd y geiriau ddim yn ymddangos ar y sgrin, llwch chi wasgu pause nes ymlaen, wrach? Mae o yn 140 yn canuon ffydd. Fy arglwydd yw, a'r gitgan wrth gwrs ydy mor fawr wyt ti, yn cael ei ganu yn y fan yma ar ddathliad caniadaeth y cysegr yn 70 gan Gor Dydd.
Diolch o galon i chi am ymuno hefo ni heddiw. Dyna ddiwedd yr Oedfa. Ga i ddymuno wythnos dda i chi. Cadwch y ffydd a cadwch yn ffyddiog. Gawn ni dweud y gras, y fendith efo'n gilydd. A thangnefedd Duw yr hwn sydd uwch law pob deall, a geidw i'ch meddyliau a'ch calonau yng Nghrist Iesu'n harglwydd. Amen.